Abang par musik. Grabe nang sabi. Ami ang kapareban niyang ikon. Naik madator. Ano lagot yan? Mayroon na budari. Dinalawaw si borong-borong. Sirko. Laudan. Ano ba? Kirang may kamu naman permusik. Kirang periban na sudi. Hiro na tulang. Olo ikaw sa konido. Maksud na sa kono. Ala di parada dan sa tabiak karaja. Anggiak mo si pangangahay pason. Bunga, marta tambay ka. Baru manas daging saudara Marta tubuh. tambay ka rin. Si palaba ibu rumong si panyak kulihun. Dorong nai masong hatay na dua-dua. Si ti si opamay golang-golang pangarap. Mano, so tungalo So ano penatupa na uwek kami noing hami anak komuna. Sa itu hatta mananggohi pasu-pasura. Si dokbo di kami katulak. Tema lain tarok Tuhan pada basai sangat dojara tulus sakap nirohata manak sakap nyara kota di nama jalo pasu-pasu pada wasar pion sabos joro Tuhan pada hidup na persona angkit banyak leh dot kamu itu siului bodoh siului yang jangan iba parumai mulai manang hirana ini siangkit mengan dia suana bumasa tami beke simiru beke tiu beke sahat beke iba naktin beke namo saat manauli saat nadiggan pasahatan itu hatta parang pasay son hatan itu tuwa dengan namin bagat ramang halko duluk mga marubian horas baradan ang burnami na majalo sa labartan mo madihabi sikap nila mahalan sila mo di mahalan jalan kau tulak ya. Pekan panggung ini dek kibak kamuson asal bahasa tumar kesehatan Setabi mah
Dia muna marga siyahaan. Yung mapagbuhin ni Dek isang kami na ulang muna marga si Regar. Bukas at tayo mapartikil ito. Jalan mo ito lang. Bawa tulang kasih siya. Tapasarap para dyan ang bangat na naman ito ay wala. Wala ito mga nangbihita sa lahok na. Parang daw yung mga pinag-alawar namin. Daw puro namin. Diyaw na uli dari namin nagdibaga sa senaryo. Hanggang ang magjalo pasok-pasok para bagas sa radio. Kami dito sa Tiagas Doro ni Bahanta. Nakita na pasona. Dison, huwag kami dito itahan nalas. Dek si Tio do dek si Manururo. Ang giyak mo dito. Marhita yung kinalas na nispa sa itong namin tuha mo. Las mabayan muna, las mapagdi muna, nagsaloon. Suwang-suwang lima, deketiyo. Tiyo mamuha lang itong kahuang muna. Tusuluan niya rin, tupahon niya mata na martua, di bata. Suwang-suwang lima ng dek kasi madururo. Rauguro mahamon dito, tudolog tuturuan. Mga lugaw para mo tanggaw muna. Asa na ako di mo paso-paso, tarlumuhi ma na naispa sa itong ituhat na di bata. Muna tungkay sa mga dekke, nagwitan ka sa tabi, siya kami tulang muna. Dohonan namin masok nilo ila 2. Titinan si Roma mahulong may les ni Roma. O tiik so sa diyo may dek na ba kami. Amat ka ni Batama na mangguhi paso-paso na. Jalan ma. Marisirat ko lang. Soalnya dari Tuhan yang mengambil saudara kepasakan itu atau dengan sesuatu malikun berdaya juga tentang itu. Mereka dari Tuhan yang masih memahami melakukan hukum dari kepatangan. Jelas bergugah dari Tuhan jak kena memulai sebelum sekian hari. Alain amarlah dosa doa dari Tuhan dinasih perdalilan lingkungan nami. Cuma umat Tuhan orasi dosa pengalasan yang istamahan Tuhan mentalau ke mukas pasung. Bagasan kau anak Tuhan Yesus Kristus bertanyakan tu asim roham. Amin. Bertuah mereka. Dia mu bere nami. Urubia mu joy do pariwa mono 2 halak na ito son. Datarula Jadi dah soni madi amu suri na wot. Sojom halak na. Ale nami. Dongan Sojom ang 2 halak na ito son. Urubia mu joy pariwa mono. Tarlo lima aja ni udah nami salud. Soni be amak sipanganon na otik so sadia. Sojom mu na bere 2 halak na. Masih berubah kita. Kapasitas semuanya ini masih banyak kuli-kuli. Donon nami sonata ni tua-tua.
Ado pe, ado nanay majalang kami. Ado lang suho malotek kami pabenang muna. Ready kami majalo haroro muna kay nang awang. So ini mapangiluan namin. Diha muna dong at tubo namin sa luhut na mamuna akarada di parburon namin pariban namin ali-ali namin dong at sahutan namin las dong at saulon namin naroha muna pasaton parbuin ni holong muna so manupahulon namin himano pakajotong ripi anak na ang ginami doon ang gibur namin akaraja nami akay nang sorry padang luoy mahamon na marholong ni Rohani Hami dan tarbalos sabi papenang munay alaya martanyang mahami asa marsita Maria muna gatin na pinasa muna iparbini holang muna asa gaya mana niula muna sinur na pinahan muna tuti bola kapangkat di Parkarejo dia kena Parkarejo mohon nomor 33 mangomo nomor 33 mohon nomor dalan mangomo Horsi maakka pardadalan asa dohon nai masongon na lokon inda tua asa bago na marhalto dulu mana marubian horsi mahami hasuton markasian na majalo tugadan na madihamu na sikat ni na mangilian silo boti hami alai una itor mula Dua madok Donatin tip sanggar mabain huru-huruan jolo sinukum marga asa binoto partuturan aparasi doli diari nauli diari nalenggas dengan diari na piliton hamiro marga siregar sian buat sedikit manang bangun purba di haro nami patadok kami marga siregar mahami sian bangun purba sedikit sudah buat mahami gabe ma tutu jala horas katulang ni beremuna sejalot itu marakit si hoping lu beturuan mahami malu ate ma para sidoli hape na malu ate ma para suli tadok tutuhat na parni gabase sahat do jana tulus na sinakat ni rohani anak kota na pajongjong rumah tangga na baru jari di manubuk nyari jalan nunga takas nak kisah hati di pasahat na pasun Tuhan siap dia Tuhan itu rumah tangga na dinggan rumah tangga nauli jalan nama biar bila Tuhan yang nak kotai marhidei ma aparasi duli diari nok salpu nungga dos roh nami manang dos tahi nami dohot pamurun pamurota marga sihaan sinamok ni buruta masay walgas tutudo hujalo hami marhidei ma na puluk roh nami kupatu pahami do apar suduli jabar muna sian sinamot iburut tay morotupe apar suduli sosadia nawitar pasatami ulima rohamu asa dohon nami ma apar suduli son hatan tutu madok mulu mahita tubur tay moloho di jolo au ma di pudi molo au di pudi ho ma di jolo lau si sedatami yang mahita mangido tutu hatta parni kabasai tumi budan mardaka awara ni buru tahun rapdot helat tahun ima beri munaun anggiat na di pas-pasu Tuhan di bar rumah tanggaon di nasida asa dohono nami apara suduli son hadadan badudu nama dok tu sanggar ma aporik tulung bahdua dung hupasatami no sinamok di buruta na welgaon na otik susadion Tuhan ta parni gabasay ma namanggohi pasu-pasuna yen ma no ekpe para suduli hupasahat matho sinamok di buruta nang pero musik mere ano pilawas jalangat kita ano
mau lihat ma di Tuhata, mau lihat ma nang dihita saluhuna, biarin nauli, biarin nadenggan di bagasas sadarion, ima tutu di sogok nyari, naung tapataru, anak dohot, boro ni hurye, jadarak taudur hodo, di nama jalo pasu-pasu perdongas sarveon, setongan huria. Marhite na posona dihamuna ang gibarhudul nami nakaningat tutu nung nga dipasahat kamu na tuhami sokat sa parjut tanggo na bolon ang giyak matutu dipitan yung lota di bagasas sadaryo tanggoma partuturata tujuluan niya rin Ima tutu. suang songonima tong diparcapar kamu na tuhami sinamot na gulang na jinalamunay ima sinamot ni Borte takas tutu ibay kamu di atas dipigan na hot di hudulan na hot ma bertuturat ta nasi sada boru kita tujuluan niya reon suang songoni di atas na ibay kamu boras ribu boras ni beritodi dohonon nami matong songon na jiro na tua prima poki bahur pasalongan prima todita saluhuna luju-luju ma nang agga pangapawan Ima tutu. suang songoni di baik kamu na tutu ring di siti suara nanti tonopan ni pamerek tata si palas rohan yang kamat teraja suang songoni nang inatta soribada anggiat matutu mamasu-masu amat tadi bata marhite sinamot nang pinasa muna tuhami haha perhubul mula didok na tua-tua tutu hot pejawi hot doi bergulang-gulang sia dia beberehi mangalaporu na hot doi boron itulah Ima tutu. jadi toho masuk dari rokom mulai merpadam mahita tutu di bagasas sadarion molo ado mula di baruta suang soni di helamuna do perenami molo hami di jolo hamuma atong di purinami molo hamu di jolo hami ma di purimo jadi asas konlima tutu asas onmiro ni na tua matong di donon nami nitalik inarat dorung kotar kotana si sadaboro mahita tutu di bagasan pertikyanon molo tupe berbeda markata Ima tutu. jadi asa saur-sauran nami matutu songan hadir nama tua nama dok asa bulung nama tapuk ma tu bulung ni semat lasuna nunga di pasahat tamu na tuhami jabar titik marako dohonon nami ma hata pasu-pasu Ima tutu. jadi mau lihat ma terlumubi ma dihamuna saluhuna keluarga ni amang boruku rajai siahan suang songoni ma nang dileku nang di iwatokku tarida sian uli di rupami itu ati mekel joho hido memang urasa yang gona sebulanon tumbardak kado pikiranmu alai dia lu situ hati di baga seperti kianon siang menogok nyari itu guguru amar tanyang tu debata patiur ari di kami Tuhan asabui merdalan tingkan tuh ulono ido anggota yang nami lamar tapa mari hota pa pasu-pasu itu nang dileku termubui ma dia kena berburu-buru atau pememu sini tanpa boru nami nagabi paromemo jakum mai di bagasal las di roha asal horon nami ma song nedok itu dua bitang naruris opun na sumerok anak pe dia muriris boru pe tutorok Ima tutu. asa halu kami na tugu-tugu ni lopu adur hati ti mai tugu-tugu ni horpo pendeng saruma tuma awang boruku ibotokku laiku pairi popu sahat tu nomor nini sahat tu nomor nolo karena mo ba nang di berekku doho boruku diari nom salpu boru urok do tuho uju pabor ratus bagas kami molo di hari Jumat sah maho nagabe por shopping di kudo kan omma pertikian na jadi nakeng nung ngatakas be do akka di japarju suang suang di timarako jadi molo di jolo nabi ho boru bereng marisol molo jumpa ho to marka shopping iterdok ma among molo jumpa ho to panera di shopping dok kom mainok asat tor di hopol ho ade suang suang ni ma nang tumerekku las rohaku di bagasan pertikyanon bersangak korni di batata puji di huliana suang songoni merdalan kulota di bagasan botareo asa dohanon nami matu merekku
doho porukku molotung penon arung do kehita pajupang yaka poda manang sepasatun nami tuan jiri doho nami masong nedok ni dua asa dikicang menarirang itoro may panggonggoman badan muna mana sosirang todimu mah marsi gonggoman asa balitang mapagabe tumodal lo sitadoan arimu magabe molo hamuna marsi pauloloan bereku do porupate asa saat masulu saat matubetian toho may durodang ibulan saat may toho tupanggabean saat tuparhunasan sana totong diiring-iring tuan sinok puti mahami di hamuna ang gifarudulame. Jadi anak skop aparsidoli tay maso marsito ko dalan na hita parudulta anon asarapak sa udulak kita. Gabe. Jadi amang namaro nami laho jalaw nami ma aparsidoli nami manang tulang ni hela nami bedawang majo kodang naho partisya. Jadi, kami na mamang Mi dot iboto namin. Mula ti malay dot ito tadok tutuhat ta pardiga basay. Lumasa bilay sakap ni rohani anak kota. Do sakap ta ngabajong-jong rumah tangga ni baru. Jalapos rohan nami dilay nami dot iboto nami. Ajar-ajari laik kudo tibotok kunyan idom buru namion aso unang niyan gabi si surahon buru namion ito buat tamunan jala dang dibigi parumay mo nito ala na subigi dubin na hurokon muluburi karon
Nabelga-belgaan itu hati-hatinya. Oh, tulang. Jadi pos rohanami di botok kuduk laikku. Ajar-ajari botok kebanyakan burung namion. Ajar-ajari laikku. Asa gabi tarida lain itu di ujungnya rumah tangga nauli, rumah tangga naringgan idon para main mau. Marhita di nalas rohatta itu dong tamulai. Datung alani na dong gudang hebeng nami lai. Hubak kami do dalam perhitian nami menghidup pasu-pasu di Tuhan. Marhiti ulus na gajang jalan atau rabu. Sahak manyan lai do tamito pasu-pasu di Tuhan. Tuhan muna dusau para memunon tujuh muna. Oh, tulang. Jadi dohonon nami ma lai suang hatan na tujuh nama do. Bangun do nomor harto dulu nomor rupiah. Duh pasat kami urus pacamot. Tulai kudo ti botokku. Macamot nauli macamot nalinggam manyan dinaw sahat paromen mo tujuh muna gawi paromen. Sahat matulak. Amang namalo nami. Dinalau pasat urus pacamot mahami tulai nami do ti boto nami. Baik damang majokondang ngahong partisi. Maulia tema hela tarok tutuhat taparniga basai do Oktoburu dinabor hat hamusit jabuta rirido hutakasi naliling do mardongan boru do tilakon dangna sian hempon tu hempon diwen na saupe sakat iro hamnon boru do to hela holak kubiginakin gorni hela namyo di gereja na wurju do toksiahanon narohak kun lakim memang hola sapi hamu na bara di sijukit utur bodo jol mana wurju do siahanon narohak dunia alay unang mawubah hela do to buru alana sian nang margaul hiad do hamu dang nai pato-pato hamu bus ni rohamu do boru do to hela jadi marhitei di boruku do telaku bereng mai do leko do tibotokon terlumbi madi ho boru Holland di dapol hobe do simadomon au jamin na wurjudo on na sorong lianon nina simadomon do tuho boru sugariau narahaku unang ibereko ito di jadi awe bisa juta niku
Dakala ubang idora terlihat itu kode imala ni burjun sebato guru terlumawi sebato bawon di na burjudo sebato guru do sebato bawon jadi marhite itu posroha mulo borrekon burrigaron belga hati-hati nak mulo sebato guru do sebato bawon ala jol mana burjudo boruon sebato mon burjuma hoinan unak ko lupa menorok kebeng motong kirip-kirip sesali Oh, lu tulang na tua-tua no kalau disukupe kabar na ngalas rohanon buruk dapora ikon nenek ko hebeng gudang-gudang asalas rohanon anak-anak hamorau bene gulut non itu kodok lekon holan pasangan rohana nama na perlu dison unang merbadai geleng na dapat pangamuan yan ido na perlu dison siubat dame siubat tua maho itu molo tu pihak nisihaan iko kodo itu mengului molo tu pihak nisiregar iko kamu do sihaan mengului maka dinawa belah pawar hatop pe ido tenak kutu tuamu jadi pos roha au madok semoga ma jadi keluarga nasi tirun hamuda dua alana nama binahamu penon nama muda-mudahamu na sangat bermanfaat doon lekon dokon pak kapoda nauli doon dapasan itu kondus lekon pos roha itu buru di hati haon jong-jong do habison hula-hulang adong doi botomon bereng menei rose Jakarta adong sen Batam ina patuduhon holong ni rohadon boru na mariboto molo di zaman hamajonot hori perlu hebeng bananggo di kiri poni ongkos nai asalas roham alai dangi iko berengon nado ho ito di ari nauli di ari nadeng gandong pilih lidon marlas roha sugari ma ongkos salijala pe mungkin dilihat tuh madung lasroha jadi warhidema inang bereng mapar jongjong niak kahami hula-hulam sahat madhot pas-pasun Tuhan jalon muna di nama muka rumah tangga baru mulai amangda titikyon untuk mengalih naka kesehatan di dado sadani roa untuk kita lihat di bagasi kesehatan dinang maktopia kasulota ima mahide betul mai do dio ya do nang buru nang magdalo kasu baru bagasu kamu selerion sebagas joron itu kata mari di sana jadi ahari dok di sini punya amang ya do dio ya nai pina do muni de bata anjari siragon di dolma suan amang hilali diruam dena lamang dah suat dena jadi mololo kubo todo amang hila guarmon las kuat wida dos roha mungkin sehali nang diri amat kadodo inata najolo mabuat guarmon hila dah dos roha jadi mangihu musetu si dihoi nang Burku hasil lo kita ingat omma pesat do pesat kutuamu nalahu kadung dok pardongan sarbe onon sara dia ibargugu tuani amu parjo di batahamu alai na badua magi tuarmu molodos rohamu molo anong lo kadung kadel kamu berat tidang dos rohamu rak to guarmu dos roha Dato, alai molo doh lu siroha, butuh kamu bere, hela sesuai do nang jalamu pasu-pasu setua tanah kuna di tengah pesona. Dungda bo dia mudus siroha, anak kela do dihoinang, roh mana pita. Ingat, esat do kesan, sia sima tuamu do siana mangulai nang,
Dungdos dorohamu ikorodo diamu napita. Maditi. Mulai ada matutong. Sidok mulai ada tu hita tu amat terlalu di bata. Jalan komos lo pentong bohonok tu itu hatta. Diamu diho lah diho inang. Mangkam arwah saripeo mahamu terus marah rumah salah lupa saya tinggi. Asih marohan itu hatta nomor 2 di bata. Martak kamen nahu jamu habirang marurap tutoru marbul bijak. Namar lapatan saya tibu maangang ila dua inang merdaka baramu denang. Namang asa mertabalas ni rohatta. Jalai ko nata parsita na di optiyon. Jadi opartusi. Sehingga mari sa potua sudei. Nata parsitai do nata persinetamu. Mari dei. At pasaton ulos na gajang mahami tuhamu. Do setoro rabu. Namar lapatan kita nami do tu amat namat beri pada. Dunggu pasahatan non ulos na gajang. Setoro rabon. Apa rijem nami do tu amat namat beri pada. Anak di bawah seserado kamu membuka barco masari beo do burukon. Gajang malas siroha bari kalas siroha bikin nami sekamu. Jala torok ma irok parmu jala torok sudah agak bion do aka silas siroha tu akari nama diuton. Da mangda inang guru hasiat itu. Soni ma to sikap ni sironokku dia ma iparko itu hatta dima. Tabuji mamula-ulak tuata nomor 2 di bata na toktong ma kapatu palas niro di hita mari tiap kali pasol di batu bali hita lemon na di hita selalu kan mukum susul mot dilihat di hita kesehatan. Jadi sudah kasih lot selalu lunga akhir martobi toktong to holong le satu ani na pasala na tuita. Mari hita dio era. Kutunya era rona te tanglo tubuh kape. Jadi omman ni dok na pe margar era. Aku bilang kau tahu yang lurus semua. Jadi nama lapat adon, hela, madaron, oma madasirau, pakai mau kela suparadaton ni terluho bitu ulam. Soni nang bikin luar kamu siapa? Jangan dah. Oma pergunaon, oma buan, asal butul lo. Anak ni raja
do dol ma berada taman berada baru memukan Redut matu adati iut mahoni parani imabani materhelao iyang gumaterhelao tunggu sejari bonongku tupar cuciani. Olo, boy do hilawo no itu perjujian. Asal memonak saja. Pasti pupas. Alay mo lo talo do tong hilawo no. Mau lihat mata dok tutu hatta paring kabasay. Di nasahat berjala tulus. Nasinita manang nasakap ni rohani anak kota. Na majalo par saripion. Manang pasu-pasu par roh saripion. Sabag sejauh tu hatta marhitin apa sona. Lay do tito. Sengget manyan rumah tangga nadenggan rumah tangga si tidur rumah tangganya akan narkotai marhitai ma di hati haon manang di partik yanon kubak kami ro dalam parhitan nami mengido pas-pasan Tuhan ang giat niyan gajang bertagabi gajang nang bertahoras dinang mamuka rumah tangga na baru ima hela nami ramtuhut guru nami asa saat bertagabi saat yang bertahoras tu gajang na umur muna dot pasu-pasu Tuhan. Garohan nami son hatan na tutuan na wadok bagot pun nama kartu duluk pun nama rohian horas ma laik pun nama jalur di botokku hut ma nyuhut ma dot pasu-pasu itu matutu amang nama nami ala nak kesatu na sumami pa jomang kodang na partisu. Ala asido tolong lohana do napasahatun jara padulus sakat ni rohata ima dinong majalo pasu-pasu parro saribeon hela nami rapdo boru nami sebagas joro itu hatta marhiti na pasona molo hupayu utami terdama to kamu nawar si paululuan namar si payu hutan asiman ya rohani Tuhan sisa datahi sisa dodon mahamunian las gomos rohanami mangido pude hamuma do boru nami on lo tulak manang na paromen muna on manang na eda muna on dohot pahupu muna on jalalas marhite partikianon bubuk kami do dalam perhitan nami manghidup pas-pasu Tuhan ulus nagajang jalan untuk rabu si gajang mania berita gabi gajang berita horas dinang memuka rumah tangganya baru hela nami rabu baru nami gabi tulang asa berhiti maduhro nami bagon pun nama hal tu dulu nama rugian horas mahamusalunan sa panggadong na madyan ulus na gajang jalan untuk rabu mengikut menyan dohot pasu-pasu itu matutu amang namalo nami dilaho pasatun ulus mahami dalam perhidan namu ido kasarjun Tuhan bedawang majawa kodang naho partisi. Tauruti makar aja nami. Jadi naroha ala ulus holong nama teh. Gabi tulang. Jadi ala ulus holong nama sekita